Shalom. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Asa tapuka parminggota matang yang nahohom hita di bagasan rohata be. Amin. Huriana hinaholongan Tuhan Yesus Kristus. Nunga saat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Jala paringotan di akan nang monding. Di pasunggulhon minggu ondo tu hita mametomori. Lapatana ingot hari hamamatem. Alani hupasat hami matabe. Selamat hari Minggu dihamu saluhutna. Selamat hari Minggu nang dihamu. Martiki dongoluta di hasianganon jala hatop do lau salpu. Alai di patakas topik minggu sadariondo hita pabua nang talu sorop di hamatean marhite haheon itu hatta Yesus. Di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Maulia tema di debata na pamonang hita marhite-hite tu hatta Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran abadia lau mamuji dot pasangapon tu hatta. Roma hita marsomba tu jolona marende mahita sian buku yang di nomor 330 sada. Marhite-hite goarnya di bata ama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ton di perbadia, na tumopa langit dohotanon. Amin. Songonon do di dok Tuhan Yesus, namonangi do paruloson dot aka ulos na saksak, jaladang sesaku goarna sian pustaka hanguluan, jala parhato potokku do goarna di jolo ni damang doho di jolo ni aka suru-suruanna. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan yang akan namate dot akan namangulu. Ho do napunahami manang mangulu manang mata pahami. Nang pemardaran hami dirura ni lunggoma ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean ay hodo dodongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ay hodo Tuhan nami nang humopop hami, jala hodo napunahami. Rohami nuaing tuho mangido, saha tuho maton dinami doho daging nami, asa diho hami manang namangulu manang namatepe. Say tiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pangokopmi, asa sahat hami tuhangoluan nasora suda. Amin.
Marende mahita sian buku ende nomor 250 sada. Tangion hamuma patik niribata di minggu tasadarion iman atar surat di 2 Tesalonik 2 ayat 15 roh di ayat 17. Atong alaya kadongan hot mahamu jongjong jalan marsitiopon mahamu tu akapoda nahu hajaron hami tu hamu marhite sian hata nang surat pe. Apala tu hata Yesus Kristus dohot debata amata nama kaolongi hita jalan mangalehon apul-apul. Namia toktong dohot pakirimo na denggan sian asini rohai. Ibana mamangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan. Atong ramagido gogo mahita tu debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami lau mahon na hombar tu patik mi. Amin. Marende mahita sian buku ini nomor 337 ayat 3 ayat 7. Yesus na arjo
Tato potima dosata todopan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan sumurung napungu dohami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godang ido. Sai asi maroham mida sandok bangso nami, sai se sama dosa nami saluhutna. Nunga di pamonang ho hami marhite Yesus Kristus nang manaluhon hamateani. Gabe partohap hami di ngulu na manoktong, jalan marsihoho toktong di ulaw ni Tuhani. Alai sipata do hami madabu tepandelean, jupa masa hasusaan, manang parukilon tu hami. Dang marsihohot be hami mangulahon lomoni roham, alai lomoni rohan nami mahulahon hami. Asi maroham ale Tuhan, lehon maroha marsiohot di hami, mangulahon lomo ni roham. Sai sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-bagani dibata taringoto hasesani dosata humop hop hita gabe dosa do ibana na suatu manda dosa dibayan dibata asa gabe hati gorani dibata hita marhite hite hibana hasangapon made dibata na digijang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 210. Ayat 4. Hatani dibata
turpuk di hari mingguon imana tersurat di Parjamita 8 ayat sia rodi ayat 17. Tajahama ganti soring. Parjamita 8 ayat sia rodi ayat 17. Luhut nai nunga huida uju diranapi rohaku saluhut pambahenan akana masa di hasyanganon uju sada jolma mengarajai dongana jolma mambaen ibana marhina mago. Akub nii nunga huida tipak tartanom halak parjahat HP anggo halak na mangulahon na denggan akana ros yan inganan na badia dihalupahon donganna sahuta doi IP hata oto doi. Ala sotibu manginona pambayanan akana jahati dibayani gok rohani jolma manusia di bagasan mangulaon hajahaton. Alai tungsura peratus hali halak pardosa mangulahon hajahaton pola sanga sarimatua ibana takas dohuboto martua sogot halak nama kabiari debata aka namar parange di jolona. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati jaladang tagamon pagajangonna ari-arina alai songon halimu do ibana ala somar habiaran tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas tanaon adong halak partigor hira pambahenan ni halak parjahat ni ulana parsorionna timbangon jala adong halak parjahat hira pambahenan ni halak partigor ni ulana parsyorionna timbangon nunga pola hudok halongangan doi. Dibayani hupa puji-puji lasni roha ala nasoa dong nadubengan di jolmai saleleng di asyanganon. Ia sona mangan minum doot marlasni roha ido na tinggal di bana sian ulaona saleleng ari-ari ningoluna akan nilehoni di bata tu ibana di asyanganon. Dungi dirikoti rohaku muse naing manada hapistaran dohot manakasi hinamago namasa di atas tanoon pola tung balisaon mata ni jolma borngin dohot arian dang tarpodum. Jadi takas mahuida sandok jadi-jadian di bata naso tardodo jolmai pambayana akan namasa di hasyanganon nang pe maradu ngalutan rohani jolmai mandiori dang tagamon jupangsa tung surape nina rohani halak na pistar leak botona doi dang tagamon jupangsa ima sahatna matua doa kana tumingon hata ni debata jala nompeopsa. Amin. Marende mahita sian buku ini nomor 838 ayat 2 rodi ayat 3. Hasona ngana
tidak kon mahaporsetai, songona hina tidak kon idong atas sahaporsiaon di sandok portibion. Rab mahita mandok. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama pergogona suatu dosa. na tumo palangit dohutano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Gimana tinuboni si Maria, Na gabe-gabean sianton di perbadia. adorang sobubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus. Na tuat tuban watoru dun di tanah. Na mulak mangulu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo. La hudo tu siamun debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani. Disi mai bana pai mamulak sugut tanoon. Manguhumi halak na mangulu duhut na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia. Huria atau panana Kristen akan abadia. Doho dia sesiani dosa, doho dia tai na mandok. Mulak mangulu sogot daging halak na mate. Doho dia ngaluan na sora sudah. Amin. Tapi gema tikting na masa di huriata di mingguan. Warta Jumat Minggu 20 November 2022. Nama minggu kita hari ini Minggu ujung tahun Parhuriaon, yang artinya minggu akhir tahun gerejawi, mengingat jemaat yang meninggal. Topik minggu kita di Pamonang Debata Hita Marhite Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. Diakonia jemaat sakit dihimbau bagi seluruh jemaat bila ada anggota keluarga yang sakit agar menginformasikan ke sintua sektor masing-masing. Umum A. Persembahan diakonia periode November. Pada kebaktian hari ini, Minggu 20 November 22, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan diakonia periode November. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. B. Ibadah pertanggungan dan kategorial sesuai tahun gerejawi yang ditutup pada tanggal hari ini, maka ibadah pertanggungan dan ibadah kategorial libur sementara hingga akhir Januari. Pelayanan pertanggungan dan ibadah kategorial tersebut akan aktif kembali pada awal Februari. C. Kelas CD khusus. Pada hari Kamis 24 November pukul 7.30 malam melalui Zoom meeting akan diadakan pengajaran CD bagi peserta CD khusus. Diharapkan seluruh peserta CD untuk hadir dalam kelas tersebut. D. Laporan pertanggungjawaban Panitia Gotilon HKBP Cawang 2022. Pada kebaktian minggu hari ini, setelah warta jemaat, diberikan kesempatan untuk Panitia Gotilon untuk menyampaikan LPJ kegiatan Pesta Gotilon HKBP Cawang 2022, sekaligus penyerahan hasil Pesta Gotilon ke gereja. Pendeta dan majelis dan seluruh jemaat mengucapkan terima kasih atas pelayanannya, kiranya nama Tuhan semakin dipermuliakan. E. Rapat rencana program kerja dan anggaran 2023. Dihimbau bagi setiap kategorial di bawah naungan Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia agar melaksanakan rapat program kerja dan anggaran tahun 2023. Diharapkan rencana program kerja dan anggaran sudah diserahkan pada Sekretaris Gereja pada tanggal 20 November 2022. Pendeta, para lado dan jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun minggu ini periode 14 November sampai 20 November. Warta keuangan dapat dilihat di WA Group dan juga yang di mading di depan. Terima kasih, kiranya Tuhan memberkati setiap persembahan untuk kemuliaan namanya. Kepada Panitia Gotilon, silakan maju. Pada Panitia Gotilon.
Shalom. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, yang mana pada hari ini kita dapat melaksanakan ibadah hari Minggu tanggal 20 November tahun 2022. Dan juga kita mengucap syukur kita telah dapat melaksanakan Pesta Gotilon yang dilaksanakan pada hari Minggu yang lalu, tanggal 13 November tahun 2022. Pesta kita berlangsung dengan semarak. Kami pun para panitia mengucapkan banyak terima kasih, baik para donatur, para peserta lelang PO, lelang yang dilaksanakan di dalam gereja, dan juga Silua, sakti-sakti, dan yang lain dan lain sebagainya. Pesta Gotilon didahului oleh ibadah yang kudus, sukacita jemaat dari setiap sektor dan kategorial terasa di saat pesta perayaan dengan kegiatan manortor dari setiap sektor dan memberikan rasa sakti-sakti, melakukan lelang, dan diakhiri penampilan khusus dari para amang pandita. Akan kami sebutkan di sini pemasukan dari acara Pesta Gotilon yaitu sebesar 126.365.000. Total pengeluaran keseluruhan 43.337.500 rupiah. Untuk saldo setelah dilakukan penghitungan, saldonya sebesar 84.027.500 rupiah. Ini di luar dugaan kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Ini semua tidak terlepas dari atas dukungan doa, tenaga, dan juga partisipasi jemaat yang telah memberikan donasi. Kami juga memohon maaf kalau ada kesalahan dari panitia, karena kami juga ini mendadak waktu itu kan. Kebetulan dari sektor Cikoko dan juga ada di luar sektor Cikoko yang membantu kami. Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Euforianya luar biasa, tidak kami sangka akan seperti ini. Puji Tuhan dapat terlaksana dengan baik dan berjalan dengan lancar. Panitia mengucapkan terima kasih yang tak terhingga. Semoga Tuhan membalas segala kasih sayang dan kebaikan seluruh jemaat Gereja AKP Cawang. Terima kasih. Salam. Ya. Amang Inang, seperti yang sudah disampaikan oleh Amang Ketua Pak Pesta Gotilon, sedikit saya jelaskan lagi bahwasannya sutung taripun non aibel gang 40 juta pengeluaran nih, ya kan? Di sini non sutung salah mengatusi kita. Buidura anon di taida anon di laporan non pengeluaran yang sebenarnya untuk kebutuhan pesta itu adalah 30 juta sekian, 30 jutaan. Tang pola sa 30 juta ra. 30 juta alai adong do pertama peminjaman uang 10 juta dari gereja. Jadi di pemasuk itu pengeluaran 10 juta pengembalian ke gereja gabe seolah-olah tabama gabe 40 juta. Ya, sasitongna dang 40 juta pengeluaran tapi 30 juta. 10 juta lagi itu adalah pengembalian dana yang diminta sebelumnya
dari gereja. Ima asa haru tikos atia kamanginang unang adong kesalahpahaman disi. Alai disaluhuk naipe kami mewakili sian parhalado do sude ruas dison makalason pakobasion ni panitia pesta gotilon di tahun 2022 mardala doho denggas sude alani halujau muna. Kiranya Tuhan yang memberkati Amang dan juga seluruh panitia dan seluruh kita semua yang mengambil bagian di dalam pelayanan pesta gotilon. Tuhan mana masuk-masuk jala lamar sangat maguarni debata. Imamang salinai mulai tema di panitia. Tuhan memberkati. Tabegema ede puji-pujian sian penguluan ina.
Nuaeng sahat mahita tu parningotan ni akan ang modding siat tonga-tonga ni huriata sa tahun parhuriaon ima tanggal 21 November 2021 sahat di tanggal 20 November 2022 marede mahita. Ikon mate ikon magosibuhi namangolu ikon mate asa tung denganse daging odoga bebake jala ikono malake asa sogota kiti Tuhan sama tatangihon mana tersurat di konfesi HKBP taringot tu parningotan ni namoding tahaporseai jala tahatidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhum i nama radian nama ibana sian ulauna jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni nama ngolu dohot namate asa ia tabahepe parningotan di akan namoding namarningot ajal tesadiri dohita disi dohot pahotton pakirimota di hadodomu ni akan aporsea tu debata dohot pahotton rohatta doi di ngolu parukilonon marhite podaon tajalo taalo jala tatula do poda hasi pelebeguon namadok adong do pardomuan ni tod ni naung mate dohot jolma namangulu ia akka guarni namoding di huriata sa tahun parhuriaonon di huriata adong dua na parjolo inang Yanti Roslina Hutagalung tutup usia 53 tahun nah hinabaluhon ni amang Sitopul sian sektor Cikoko napaduahon inang Nyonya Situa Silitonga Borugultom tutup usia 76 tahun sian sektor Kapung Dalam Marede mahita sian bukwede nomor 347 ayat sada Paida Adona porseai dung sahat belakana Tuhan sonangani Tuhan Tauduti macarata las marede mahita huhu tapasat peliata pelias sada A do sada B huhut marede sian bukede nomor 575 ayat sada dohut udutna Lau
sai kolomoku si taluhon musuki ima Yesus si palua nama molu somoni nang pesal mangoga-oga boli si pangagoi dangadong behuasona ala Yesus domaki. Sabang sonang rohaki namar ningot akadoma nang jumolo lautusi ay dengan nasi Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Akamanginang nahina holongan ni Kristus talehom marohata manangihon hatani debata marhite turpuk jamita di tikion na di enet sian sada Korin biddu 15 mamuka sian ayat 50 sahat rodi 50 sada Korin 15 mamuka sian ayat 50 sahat rodi 50 tajahama secara responsoria. Oddo nahudok disi ale akadongan dang tarbae sibuk dohot mudar manean harajaon ni debata jaladak tartean naolo busuk i hatok tongon i manang hujaha madihita hahomiod do nahudokot tuhamu dang nasaluhut ti tamoding alai saluhut do hita paubaonna topu di bagasan sakidok mata dipakuling ni sarune na parpudii ay makuling masarune gabehehe maakanang matei tu hatok tongon laos pabon nama anggo hita ay ikon hatok tongon do manuluk na ulo busuk on jala hangongolo na manotong do manuluk na ulo mateon alay dung disoluk hatok tongoni na ulo busuk on jala disoluk hangongolu na manotongi na ulo mateon disi maju panghata na tersurat i nunga terbodut hamatean nunga soluk hamonangan jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorop mi alai dosa do sorop ni hamatean jala patik ido gogoni dosai alai moleate mari debata napamona kita marhite-hite tu hatta Yesus Kristus onpe
Hamu akka dongakku na hinaholongan. Marsihohot jala somu bauba mahamu. Jala lam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ay diboto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. Ima sahatna. Akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Puji Tuhan nunga sahat ita musedi ujuk tau parhuriaon. Herana masehato pied dotiki marsal puan hati akamanginang. Mulu nunga sahat ita di ujuk tau parhuriaon lapatanna nunga mardala kape sataon parhuriaon. Sahirana so tahilalado sangat cepat sekali waktu itu berputar. Jala mulu nung sahat ita di ujuk tau parhuriaonon selalu do adong na tak kenang disi. Adong do piga hal nagabe si ulaon nagabe si tujuan molo masa ujuk tau parhuliaon. Dia mai naparjolo di ujuk tau parhuriaonon selalu do dijauhom muse guar-guar ni akadongata keluargata akasisolhota nang jumolo mandapoton Tuhanna. So nakin nang tajauhon jala dihuriata adong dua. Nang pehola dua molo dihuriata itu sangat terasa sekali. Adi akamanginang ai tung takas dope taingot na dua na tajauhoni akka naringgas merminggu. Tangita hi akamanginang akka naringgas merminggu. Naringgas tu akka ulaon kategorial, naringgas tu akka pertangyangan. Jala itor saya sigop-sigop do iro. Alani ido holan jumolo nasida itor tung takas do tahilala hamagoan. Ya merasa kehilangan sekali. Jadi di ujuk tau parhuriaonon orang-orang yang sudah meninggal disebutkan kembali untuk dikenang. Dia dolapatan nih. Apakah untuk membuat menggali kesedihan kita kembali? Madukari sida bangolon daong. Alai adong do tujuanna napabua hitape ikon songonido anom muse. Hitape ikon marujung do anom muse. Itu bahena selalu disebutkan memento mori. Ingot ari hamatem. Adong do hiya hita na ulo marningot. Adiga do na ingaw mate. Adong kita na songoni? Adong do hiya tabege? O lansia. Lansia deh. Molo lansia ngetor saya pikiri hamatean? Ayo no namay na rohani kainang rupani. Boy do ratu tu molo song padok ni alak Batak nung ngabotari ninna ati kamanginang. Nung ngabotari ninna. Boy doi molo secara umur, secara tahapan fase hidup ati kamanginang. Alayang go anggo taringot tu hamatian non. Tum sopinoto do adigan perrona. Na boy do na poso. Dang naik kosay na maju ngolo matua asai kon ada boto Tuhan na daong. Jala si bata dak taboto songo dia parmateta di dia adigan kita tidak tahu. Kita tidak tahu sedikit pun. Molo ditikya ka pengalaman masa-masa na metra boy do tabayakon taingot-ingot. Alayang gola tu hamamate terjarang do rahasia kita lamar ningot. Hamamateta ati kamanginang. Alai di ujuk tau parhuriaonon ditogiot di ita asamar ningot dang natorus sita hipas akamanginang. Dang natorus sita sehat-sehat. Dang natorus sita mangulu. Alai ikom marujung do. Ngulut taon. Iko sirung do hape muse. Alani i bohadu hita laho menanggapi i. Mulu disukun alai komade do hita baru akamanginang.
Apalagi ni lansia maju parjero ni sukun. Alai dokon nakin. Nama mikir hamatian na lansia. Molo matian non. Tu dia do haminang. Tu dia do. Hah? Tu surga do? Adong do nakin nama doko tuluban na bolon ninna do. Ay sido mata na hina ninna. Asarap pami ninna. Tupodok rangon ninna. Iya kan? Adong do nama doko songoni. Jadi pasti do tu surga? Songon naragu do. Akamanginang odo na yung pinasaha nanuay. Patuduhon bahwasannya molomodik pihita HP anon. Nung adok sada na pasti inganata. Ima surgo hasonangani dengan catatan molo porsea hita di haheheon ni Kristus. Anggo so porsea do hita di haheheon ni Kristus, kita tidak akan ikut di sana. Alai noaeng nang dibatu duot tu hita kamanginang sudah hita na dison na porsia tu Kristus akan nang dipamonang Kristus do hita. Odo na yang pinasaha ni Apostel Paulus tu Huria Korin alaniaha adong masa ditiki tantangan di tongah-tongah ni Huriai, di tongah-tongah ni Ruasi ajaran nama dokon dang adong haheheon dukon hamatean. Ngolo ngamoding ba moding mak ngasidung be. Ido bahenna ajaran si songoni mabain nasida bohama memaksimalkan hidup untuk dinikmati. Bohama carana asaboy marlas ni roh atau tong di bagasan ngulunai. Alaniaha Allah olah sehali do ngulun. Jadi sangat sayang sekali kalau misalkan kita menyanyiakannya begitu saja. Ini nasida. Hidup bahenna gabe sada pencapaian nasida kenikmatan hidup. Jalan adong haporseon nasida bolong ngamoding. Ba, dang adong behaheod disi. Aka manginang mana pinasaha ni Apostel Paulus tu nasida. Tu akan naso porseai. Di ayat 12 mulut taida aka manginang didok do disi dibaturu do bahwasanya memang yang tidak percaya itu ada. Yang tidak percaya bahwasanya akan ada kebangkitan setelah kematian. Ayat 12 didok sonon. Marhua madohonon dina deba siat tonga-tonga muna. Naswadong haheon ni akanong mate. Didok songoni. Adok siat tonga-tonga nasina madokon naswadong haheon dia kanong mate. HP akamanginang holan mamaritahon haheon ni Kristus polaro ikom mangadopi akaparukilon sisiani. Polaro ikom mangadopi parukilon jono tu hamatian ng Apostel Paulus. Didokdoi di ayat 30. Hami pe ahama pola taonon nami mora ganup tokin. Songon namate do au ganup ari songon sitong nahamu. Akadongan gabi barita si pujio diau di bagasan Yesus Kristus tu hatai. Ay anggo holan alani jolma harang bahasa Indonesia mau jah kamanginang. Anon gabi maul tatusi. Ayat 30 ada di dok. Saudara-saudara, tiap-tiap hari aku berhadapan dengan maut. Demi kebanggaanku akan kamu dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Aku katakan bahwa hal ini benar. Kalau hanya berdasarkan pertimbangan-pertimbangan manusia saja aku telah berjuang melawan binatang buas di Efesus, apakah gunanya hal itu bagiku jika orang mati tidak dibangkitkan? Apakah gunanya bagiku menghadapi saya dekat dengan kematian? Anggo sohehedo mamaritahon haheon di Kristusi anggo sohehedo akan mati. Logikanya anggo holan berita hoax deui na pinasaha nai dangulo sahala marukil jono tu hamatean mangadopi akka pergumulan hola mamaritaho berita hoax tang mungkin akka manginang ala ilaniah do ala sadak
kejadian na pasti doi. Itu bahena ulu sampai marukil apostol Paulus. Akamanginang sehingga kebangkitan Yesus Kristus itu adalah suatu fakta yang real, yang nyata. Nunga ditaluh Kristus be hamateani. Atong mabiar do behita tu hamatean. Mabiar do behita kamanginang? Lansia mabiar do? Daong. Jadi mulai terdijawan non dengulak minggu. Rade do ita? Rade. Alani beberapa keadaan boy dora songoni. Tadok rade hati kamanginang. Hape hola makuling ronggur. Tersonggok dorai tama biar ayah dia pung ini. Hati kamanginang. Kamanginang, hari ini kita diyakinkan kembali bahwasannya kebangkitan Kristus itu adalah sesuatu hal yang harus kita syukuri. Dan merujung di hamatiani behita HP mulutung ikom mate haduan. Alai sudedo hite ikom mate alai dan merujung di si. Didok diturpukta di tikyon. Nunga terbodut hamateani, nunga soluk hamonangani. Jo hamatean di dia hamonangami, jo hamatean di dia sorokmi. Nunga ditaruh Yesus Kristus be hamateani. Alani ido ganup akan aporsia di Yesus Kristus. Taruli may bana di haheheon nasa dengelingna. Suku-sukunna nunga porsea hita botul-botul porsea di haheon ni Yesus Kristus. Molo nunga botul porsea hita sian nasa rohata. Taruli mahita di haheon nasa yang lilingna. Sasitong na di hata haporseaon seto tong do taha porseai. Nah hehe do Yesus Kristus nama naik tu di hari patuluhon nama naik tu surgo. Tak oku hodo itu tong di bagasan haporseaota. Setiap minggu. Patuduhon kita akan haporsia di Yesus Kristus do. Atong akan menginang ala akan haporsia di Yesus Kristus do kita. Tidak ada lagi keraguan bagi kita. Kapanpun molo ikon ima pajoni Tuhani kita tidak usah takut lagi. Ala niaha ala akan haporsia do kita di Yesus Kristus. Holani bohado hita tong mameop haporseaoni di bagasan Kristus Yesus. On matong na pinaingo ni apostol Paulus tu hita akamanginang. Ahamadidok di si on pe hamu akadongakku na hinaholongan. Marsihohot jala somu bauba ma hamu. Ternyata akamanginang akan haporseai pe ikot tong do marsihohot. Berdiri teguh, tidak berubah-ubah, tetapi dengan setia kepada Tuhan. Naking ngatadok akan haporsia hita Yesus Kristus gabe taruli hita di haluaon haporsia taipe ikut totong do tapeop totong di bagasan hasatiaon. Bagaimana kita dengan setia selalu berdiri teguh untuk beriman kepada Tuhan. Itu jujuna. Ternyata akamanginang di samping kita mensyukuri bahwa Tuhan telah mengalahkan kematian itu. Ada hal yang kedua yang ingin dipanggil kepada kita adalah supaya kita berdiri teguh, jangan goyah, marsihohot jala somu bauba. Bahwa saya dokon marsihohot jala somu bauba kamanginang. Allah memang di dalam hidup ini sangat banyak sekali godaan. Nabuy mangelah-elah hita. Tohori ya kamanginang masa gokian jala masam do sibolis lahu manggoda hita kamanginang. Berbagai cara iblis selalu lakukan yang kita sadari dan yang kita tidak sadari juga. Iblis selalu berusaha untuk menggoda kita meninggalkan iman kepercayaan kita.
Selalu. Dan dia akan selalu bekerja untuk itu. Tidak akan pernah berhenti. Dimanapun, apakah itu di tempat bekerja, di Jabuta, di Persahutaon, di Huria tong do mangula si polisi akamanginang. Buha macara na asa ditinggal hon hapor seon nai. Alani ido bahenna dipaingot apostol Paulus on pe hamu akadongaku na hinaholongan marsihohot jala somu bauba mahamu. Panggilan pertama supaya kita berdiri teguh, jangan goyah. Alalam ado guara mangigo ado guara istilahnya akan semakin kuat. Godaan-godaan itu untuk menggoda kehidupan keberimanan kita. Macam cara kamanginan, macam cara. Dan kita harus siap sedia dengan setia untuk tidak goyah. Nakin itu remaja itu yang kami gumuli bersama supaya mereka tidak mudah tergoda akan kenakalan-kenakalan remaja. Udok isi mahamunang merisap niku. Dang adong amang enggak ada amang katanya. Bagus. Nanti bakal ada yang menggoda kalian untuk merokok. Teman-teman kalian, bagaimana? Apakah kalian mau bertahan teguh? Pasti amang. Mantap. Akan ada godaan-godaan untuk meninggalkan kelas sekolah atau hal-hal yang lain, melakukan perbuatan-perbuatan yang Tuhan tidak kehendaki. Bagaimana respon kalian? Tidak akan mau mengikutinya, Mang. Mantap. Itu dari luar. Tapi dari dalam diri sendiri juga iblis selalu berusaha untuk menggodamu, melawan orang tuamu, melawan guru, melukai hati sesama. Itu akan selalu ada godaan-godaan itu. Lalu bagaimana? Ingatlah firman ini, berdiri teguh dan jangan goyah. Akamanginang sasitong nadakula tu remajai tu hitape. Allah memang tadok nakin berbagai macam cara iblis selalu menggoda kita. Allah ni ikon marsihohot jala somubauba mahita. Imana parjolo. Napa dua hon didok domuse disi jala lam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani. Bahasa Indonesia, giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Ternyata orang beriman itu tidak statis, tetapi harus aktif akamanginang. Molonakin kita mensyukuri, berdiri teguh di dalam iman kepada Tuhan, ternyata itu tidak cukup. Harus masuk ke tahap yang kedua, giat selalu dalam pekerjaan Tuhan. Nunga taulahoni akamanginang nunga sebagian ya jala idunakin nata jalos yang panitia gotilon itu adalah salah satu giat dalam pekerjaan Tuhan. Itu semua yang kita kerjakan amanginang. Jala kudang dope akan abui siulahonota mulai hal-hal na sederhana tu diri tasad diri, tu keluarga, tu akasi solho doklan akan asing. Giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Odo jojo na tu hita kamanginan. Napatuluhon. Ternyata ada imbalan bagi orang-orang yang selalu giat dalam pekerjaan Tuhan. Bahwa jerih payahmu tidak akan sia-sia. Dang magopo halu jomuna di bagasa Tuhan ini. Akan diberkati, akan disertai Tuhan ketika kita giat dalam pekerjaan Tuhan. Alani akamanginang marhite parminggota di tikion dipaingok duhita. Makau malatehon naong ditaluhon Yesus Kristus hamateani
baru napa dua hon di jauh kita asa mamakke nguluon alai ko marujung do ta maksimal hon marhite na jongjong di bagas Tuhani marsi hohot somu bauba napa dua hon giat dalam pekerjaan Tuhan. Napa tuluhon ada imbalan yang harus kita terima, yang akan kita terima, yaitu berkat Tuhan. Segala jeripaya yang kita lakukan tidak akan sia-sia. Amin. Martang yang mahita. Tuhan debata amanami nahusobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Pinuji mahototong ali Tuhan. Na mangaramoti ngulu namion. Di parmudu-mudu horo hami. Tileho koro nasa narikoti di tunga-tunga ni ngulu nami. Ali Tuhan. Tunghamalateho kami do. Marhite parmingguon di tikion. Talumobi di hatam na badiyay. Napaingotok kami naiko marujung do hape ngulu namion. Alay danggok biar behami. Alanunga ditaluho ko hamateani. Alani hapor seon nami dihaheheommu taruli mahami tong nang dihaheheoni. Alani ali Tuhan. Songon akan hapor sea hami, sai pargogoi hami, urupi hami, asa marsi hohot di dalammu. Jala urupi hami, asa tong giat laho mangulahon akan hobar tulumoni roham. Pos dorohanami Tuhan. Alani todim to di parbadiyay tarulah hami. Alamulo mangasahon diri nami dang tarulah hami. Alani i tunggu pasahat kami do diri nami Tuhan. Tu todim to di parbadiyay. Ali Tuhan di bata aman nami. Pinuji mahot natotong mga ramoti nguruni ruas ni huriam. Songonang niramotamu parangulon na nasailaon. Tujuan ni arion totong dope banon nami itu tangamu. Sude ruas ni huriam mulai sian danak saha aro di nama godang aka sekolah minggu pra remaja naposo bulung sude natoras nang sude aka amanami inanami naong lansia Homa Tuhan nama masu Homa Tuhan nama ngaramoti nama ngaleon hahipason gajang ni umur doh akalas ni roha doh masian aka parsahiton doh masian aka parmarani daging doh todi asima roham Tuhan. Homa nama masu sude akan niulan ni tangan ni ruas ni huriam. Sude akka parkarejoan na. Sude akka usahana pe. Totong pasu-pasu ma. Asalam marhitei martabba-tabba ma atong. Asini roham di tonga-tonga ni keluarga nasida ganop keluarga. Pos dorohanami. Di sude akka na hinirim ni rohana sida. Akka nauli na denggan. Pasautommu dani holan hobar tulomoni roham asima roham Tuhan nang ditikyon tangyakon nami do sude ruas ni huriam na suboy rap do tami alani akka parsahiton secara khusus banon nami do ditangyang nami keluarga ni inang situa boru nababan nang songoni inang opongepan asa homa totong na mga leon hamalumon dinasida nang songoni di akka natongon pemulihan siya nakaparsahiton Homa Tuhan na mga lehon hamalumon nasikop asa marhitei lamarlas ni roha manasida mamuji pasangap guarmu nabadiyay pos dorohan nami Tuhan diaka natariruilu pe alani naagoan si solhot alanang jinom akka keluarga nasida Homa Tuhan na mga leon pangapulion na sumurong asa anggiat niyan marhite pangapulion na siyan hoy lang margogo manasida makamonakon akaparukilon na diaka pergumulan na tung buhay masa di tonga-tonga ni ngulo ni ruas ni huriampe Homa Tuhan na mga lehon akadalan solusi patugu hapor siyaon nasida asa buhay di hamonakon akaparukilon na Ali Tuhan di bata amanami tikion huhamalatehok kami do pangaramotiomu di program ni huriam
Lalu mo bima di pesta gotilon nang bui mardala do denggan di minggu nok salpu. Di pasu-pasu hodo sude akar ruas ni huriam. Di pasu-pasu hodo nang panitia na mangulahon akka kegiatan di pesta gotilon ni. Hodo na mangukap sude nang ruas ni huriam. Asa di pasahat akka silua nang akka pelian nabe dua dopamu nabe di atong selam tabay ma akka pasu-pasum di saluhut ruas ni huriam. Asa lamar hite lam manadda manasida di asidot holong ni roham. Ali Tuhan debata aman nami nang di akka program-program na mangihut pe siulahonon ton ni huriam homa Tuhan napa sauton asa bui mardalan hobar tulomon ni roham nang ditikyon martangiang dohami Tuhan di bangso doho negara namion asa hoto tong nama masu-masu na mga lehon bisuk disude akka pangulu akka pemimpin nami asa di bagasan bisuk do biar mida jauh manasida Allahu manguluhon bangsoon taruli ma atong saluhut masyarakat di akka keadilan dohot kesejahteraan ali Tuhan debata aman nami itikyon rodo hamid do pamu nabadiai di bagasan haserepon ni roha mangido hasesani dosa nami ala hurajumi hami jolma nagok dosa do hami badia anggoho alani i saya sesa dosa nami jala parbadiai mahami molate madiho Tuhan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin. Hut mata pasahat peleata maret de mahita sian bukuet de nomor 802 ayat sada dot udutna pakai tikim saunari. Pakai tikim saunari dapoton ma Tuhan unang godang si dalian ingon jepe ngolumi nungarade asonangan di surgoi unang nagosana naso parja berdisi. Suan maholong ni roha di rumah Tuhan Las maroham di gotilon Jako balos Nilgarade hasonangan Di surgoi Una adonang gosada Naso parja bardisi.
nongata nasan marukil toton unang pasong busay susah togurupi aton nungarade asona di surgoi unang adong nanggosa naso parjambar disi Paketikim sonari Jongjong mahi kesalam dapotan Tuhani unang odang sidalian Ingat cepeng molumi Nungarade asonangan di surgoi unang adong nanggosada naso parjambar disi. Tatangyak koma peliat tatuadupan ni debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehom mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasyak kami peleanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutada hami godang ni sileho-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mo leate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehom mi nutiru di pamataku Hosadoho gugukni rodi seluhur hartaku Upasaha itu nasus jatuh Ale Tuhan debata, nasian nahinan jalan mangulu rodi saleleng nilelengna. Huingot hami sadarion akan namate sian hami, naung pajolohot tulabungmu. Dihodo anak kisu di Banua Gijang, jala diukapodoi di akka na mga saho Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami, jala haheo ni daging di arisogot. Moleate marohanami tuho, ala ditubuhon ho hami tu pakirimon na mangulu, gabi partohap hami di hanguluan na surasuda. Dada na madeli hami di ari parningotanon, alay na malungod do hami di sabulo nito dinami. Nung ngatorop dongan nami naong nihalapmu, tao si paingo do ujung nilakanasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakanami be. Say sungguli marohanami mabahen tiruan na denggan di akka pinopar nami. Say apuli na marsak roha dohot akka namatehan. Asa unang mga dungi jala madele na sida. Say taiti marohana sida mamereng dopak gijang. Say lehot toddim tuhami asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot dohami anakmu jala panean di arta na di Banua Gijang. Say padaw maganggo ni roha siyan hami. Asahot hapor siyaon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubulus sami rura lingkungan ni hamatean i. Molo homur mata nami be. Ukap mamata ni roha nami asa takas ni ida dalan tu hasunangan i. Molo halang dila nami. So binoto be makuling. Pargogoy mahami marhite-hite toddimi asa tarjou hami. Ale amang. Sahat tu tangamu matoddiku, say patiur hian rohanami. Asa hobas lakanami, jala sonang hami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Alia manami na di banua gijang. Sa pinurbadia ma guarmo. Sa Roma harajaonmu. Sa sawat malamon ni roham di monotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot to pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna haraja dun hagu rodi hasan aku salilingi lelena Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Akamanami inanami na hinaholongan ni Kristus nadong di garijaon doho na mangihuton ibadah secara live streaming hami na makabasi parminggota di tikyon pasato tabe nami matuhita sa luhna. Selamat hari Minggu matuhita sa luhna. Selamat hari Minggu. Horas. Selamat hari Minggu. Pakai tikim sonari dapat oma Tuhani unang godang sidalia ingot unang nangol hasona di surgoi nunang adong nanggosado na suparjambar disi suan maholong di roho di rumah Tuhan tai las maroham di gotilon jalo mabalos di hasona di surgoi unang adong nanggosado na suparjambar disi Mama Tania